lo furioso, lo verdaderamente animal que me sostiene, lo que me aguarda en pie con el rencor crecido, esto como de hueso, como de dientes que muerden después de haber mascado el polvo, esto de sangre, esto de grito ahorcado, como un aullido en la garganta, esto como un muro, como un sollozo largo de noche sin hogueras, lo animal, lo verdaderamente bronco que me duele en los ojos. Dije que el mar es algo así como esa diaria muerte de mi cuerpo. Hoy me sale lo bronco y me revuelvo. Hoy me sale lo herido y me desagarro. Perdón por esta forma de amargura, pero es que hoy, de muy adentro, me sale lo animal desbocado. La verdadera furia que me empuja. Esto de maldecir espinas por la boca. Lo formalmente triste, lo exactamente amargo como el llanto. Ahora me vuelvo y me despido, y me regreso. Voy a buscar mi sombra entre la sombra, porque mordí sin tiempo un corazón de niebla, y lo bronco, lo verdaderamente animal que me sostiene, está dolido. Hoy tengo que saber algunas cosas, averiguar ciertas costumbres de las aves, ciertas maneras de la tarde que no entiendo. Debo saber, es un ejemplo, aquello que concierne a las personas a la hora de la lluvia, su modo de perderse entre la niebla, su tristeza, su nostalgia sombría como el viento. Quiero saber también las causas de la muerte del erizo, su manera tan fiel de arder a solas, su sollozo. Después, tengo que averiguar algo pluvial, que lleguen las palomas, algo que duele, algo que suena hueco y sabe frío, un caracol que se hunde en un espejo y un lamento, la destrozada forma de un rostro que me escalda, y todo aquello, el hosquedal de pájaros que empieza, el viento en la ventana dando miedo, y esta manera de llover que parte el alma. Desbaratado el grito, el silencio que cruje en la escalera, el sonido que llega de repente para decir: no hay nadie, nadie grita tu nombre, nadie te espera, nadie camina por la calle recogiendo tu sombra partida en pedacitos, tu esqueleto partido en pedacitos, alguien te extraña, puedes echarte a caminar mascando tu tristeza, puedes perderte para siempre en tu tristeza, nadie grita tu nombre, nadie te espera. Solo el silencio que baja y te destroza. Solo el silencio que baja y te aniquila. El sonido que llega de repente para decir: no hay nadie. Nadie camina desde la oscura zona del derrumbe. Nadie te espera. Di buenas noches, estoy triste, busco a Elena. La he buscado en todas las grietas de la tarde. No la encuentro. Estoy palpándome ceniza y no la encuentro. Busco a Elena. No vendrá nunca. Dile que venga. No vendrá nunca. Llámala hasta que el musgo te nazca en la garganta. Llámala hasta que tu garganta sea de musgo. No vendrá nunca. Di su nombre. Repítelo hasta que la lengua se te caiga. Repítelo hasta que los dientes se te caigan. No vendrá nunca. Solo el silencio que cruje en la escalera te acompaña. El sonido que llega de repente para decir: no hay nadie. Nadie te espera. Di buenas noches. Tengo miedo. Busco a Elena.
Puedes echarte a caminar buscando tu tristeza. Puedes perderte para siempre en tu tristeza. No vendrá Elena nunca. Di su nombre. Graba en la noche su perfil de sombra, su rostro de neblina, su cuerpo sepultado en caracoles. Di su nombre. Repítelo hasta que los dientes se te crujan. Clávalo en tu memoria como una enredadera de moluscos. Di su nombre. Guárdalo casi nada que te queda. El último sollozo, el recuerdo como una abandonada calavera, el llanto en pedacitos. Pregunta por Elena, desbaratado el grito. Desbaratados tú y tu sombra que se hunden bajo el grito, crujiendo en la escalera. El sonido que llega de repente para decir, no hay nadie. Solo tu soledad que llega crujiendo en la escalera. No está Elena, besa la oscura zona de sus labios. No está Elena, muerde su sombra fría. No vendrá nunca Elena. Seguirás esperando, seguirás caminando su oquedad con los dedos. Seguirás consumiéndote en tu furia. No vendrá Elena nunca. Recoge su tristeza. Envuélvela en su grito. Dile que busca a Elena por las calles. Dile que llame a Elena en las esquinas. Nunca vendrá. Seguirás esperando. Seguirás caminando los muros de la noche. Seguirás destrozando las paredes del sueño. Di su nombre. Repítelo hasta que el miedo te derrumbe. No hay remedio. Bajarás con tu sombra al fondo de la tarde. Beberás en la tarde del grito que te ahoga, desbaratado el grito. El sonido que llega de repente para decir, no hay nadie. No vendrá nunca Elena. Desbaratado tú y tu cuerpo, no vendrá Elena nunca. Sal a la calle, grita. Búscala en donde sea. Rompe las puertas, destroza las ventanas, derriba las paredes. No ha venido. Pregunta a los que pasan. No ha venido. Asómate al espejo. Elena, ven, gritando al borde del espejo. No ha venido. Seméjate a su sombra. Parécete a su ausencia. No vendrá nunca. Todo duele. Nada importa. Desbaratado el grito, el sonido que llega de repente para decir, no hay nadie. Nadie camina subiendo la escalera, no vendrá nadie. Solo tu soledad que sube crujiendo a tu esqueleto. Solo tu soledad crujiendo en tu esqueleto. Desbaratado el grito, desbaratados tú y tu cuerpo y el grito con que gritan. Mira tu cuerpo que se hunde en el espejo. Mira tu cuerpo que se hunde tras tu grito en el espejo. Entrarás al espejo. Seguirás a tu cuerpo que se hunde tras su grito en el espejo. Te hundirás tras su cuerpo y tras tu grito en el cuerpo de Elena, oculto en el espejo. Volverás del espejo con el cuerpo de Elena metido entre tu cuerpo. Ámala y sálvate. Ámala y quiebra tu alarido. No vendrá Elena nunca. Seguirás esperando. Seguirás escarbando entre la noche en busca de su cuerpo. No vendrá Elena nunca. Quedarás para siempre roída la conciencia. Amargo el llanto, fúnebre el recuerdo. No vendrá Elena nunca. Solo la sombra de su sombra habita en el espejo. Solo la sombra de tu sombra baja crujiendo la escalera. El sonido que llega de repente para decir, no hay nadie. No vendrá nadie nunca. Puedes echarte a caminar mascando tu tristeza. Puedes perderte para siempre en tu tristeza.
Nadie jamás te llamará en la noche. Nadie jamás recogerá tu cuerpo partido en pedacitos, tu esqueleto partido en pedacitos, desbaratados tú y tu calavera abandonada. Un sonido de la luna se derrumba, un sonido de espanto se desploma. Vete por el espejo, Elena, ven, gritando en el espejo. Ámala y sálvate. Ámala y quiebra tu alarido. No vendrá nunca. Ámala y húndete en la furia. No vendrá nunca. Desbaratados para siempre tú y tu cuerpo. Desbaratado el grito, el silencio que cruje en la escalera, el sonido que llega de repente para decir no hay nadie, no vendrá nunca nadie, y cerrar esta puerta.